Chả giò. Ăn thôi. Cánh gà ăn thôi. Ôi ôi. Tuyệt vời.